Koimah in a ngupmawh lo zah dong dingin khangto in. Khantona cih pen tam leitungah khat zaw khat a piang ahi hi. A hoih lamah hileh, a hoih lo lamah hileh, khantona khialna thau cih pen a piang den ahi a. Tua tengah khangno khat hileh, ei le ei khat tang khantona zong a thupi dinmun khatah om hi. Nisim sila i sep i bawl ngeinate mah i bawl leh a piang ngeinate mah ang piang ding ahi a. Khatvei zong i tung ngei nai lo dinmun panmun khat i tung nuam leh i bawl ngei nai lo nate ah kikhialna thate i pat masa ngam ding sam hi. Na zosia i kitang ci zo ciang beh sem vang bawl vang i cih leh ei le ei ki-upna bangmaw ci ciang i lam zosia ding hi. Tua zin ei le ei ki-upna i nei den zo nading bang kisam ei cih leh i lunglutnate ah bawl ngei le bawl ngei si leh i zauna maipipi tawh aw bawl pong vang ei, kipan masa mawngmawng vang ei ci banga ei le ei i gamtatna neu tawh i kipat masa ngam ciang kikhialna tha in zong a dandanin ei zui ding a ti hi. Khangno khat i hileh mai le mun a i phukha ding hamsiatnate ah i uh zo lo ding na om a, i uh zo ding nate zong om hi. Bang nei ciah i hinkhua ah bang thupate bawl a bang teng ngah kia i cih pen i uh thei lo hang. Nisim sial bang teng sem a tua i semna tung pan tu zaw kum 5 kum 10 ciang hei mi dinmun tung i cih pen eima uhna nuai i khut sungah om ahi hi. Tua zin ei le ei khat tang khanto nadingah i lungsim puadante, i tup i nimnate, a kician sitset a i theitelnate ahi zong i hunte gelsiam i zahsiamnate pen khat tang khantona ahi hi. Ka bup a om Zotate zingpha sunpha tapha tawh ang khutsa ning. Kei ka min Thang Kap Lam Cin. Ka nam khantona ding ka sep thei khamkham sem.